Takhuk song, chwng o jaga phai sokpaijak. Obo belai kheno, belai kheno naithothok kaisa jaga. Norok nukkhwna naisigwi naidi yango. Tini siyari bisi kwlaimani bagwi hoku kahai dubui dubui belai kwbangma. Aboni bagwino tini norokno clear khe o jagao phunuk maliya. Phai nai phaikha hwnkhe norok sai manano. Tripura hasteo berai khirini thai swnamnani bagwi obobo kaisa belai kheno kwtal khaiwi discover khaijak hwnwi no mano TMB News and Entertainment Channel ni bwkhaktwi luajimung bai tini o jaga chwng phai sokpaijak. Naidi takhuk song bukhuk song obo bwswk jora twi nai tongkha. Chwng Tripura hasteno khobwi Bharat ha kotorni je North East India hwnwi tongmani aboni haste rokno berai naikha hwnkhe nugo hachwk hachwk kuchuk kuchuk hapung hathai kwrwngwino belai kheno dalan paka nok huk chwng nugo. Phiya belai kheno naithogo aborok kuchuk phano wngthung, hache phano wngthung, belai kheno sajogwi tangjak. O kami, o amchai rogo bo chwng judi nai naikha hwnkhe belai kheno naithothok kaisa view chwng nugo, nainani mano, belai kheno naithogo scenery. O scenery rokno nai naikha hwnkhe chwng o jagani kotolna muchungya rok wngo. Hwnkhe o kamini amchaini borok rok bahai bahai khe tonglaijak, bahai bahai khe ajilai, lekha pora bahai, o jagani lamani condition bahai, rwng swrwngni bahai, hospital ni arrangement bobo kahai tong, oborokno twiwi chwng kisa koklam salainai o kami amchaini lukurok bai. Norokno koinai choyaui nai tongnani bagwi TMB News and Entertainment Channel. Rangchakni takhuk song bukhuk song phaidi tini chini logi o, o jagani borok khoroknwi chwng malaikha, chwng sai manai borok kwnwi hisaknwi da. Aboni yagulono chwng sai manano o kami boro chwng tabuk phai sokpaikha. Takhuk song bukhuk song payaswk jora twi nai tongnani bagwi haino hai koijago. Hakhe bai, puilano nini sinimung kisa bumung le tamo wngkha? Khasithai. Khasithai. Bumung da? Mung no Khasithai. Mung de, mung de. Mung? Malo. Malo, tamo Riyang da? Oh. Acha, hwnkhe nwng bo kamio achaimani bai? Ang achaimo da de. Siane matango, Borosora o. Borosora. Abo bo district klai? Ang khe tongma khe o Mizoram tongye oro. Phaimani? Klalai phai. O, hai si na? Acha, hwnkhe bai, nono swngna muchungma hwnkhe norokni kamini tabuk tong tongmani kamini bumung tamo? Maja. Bo para de. Khasithai. Khasithai. Hwnkhe norokni o yang kami amchai rogo norok bahai bahai khe ajilai tonglaija? Ani siya le ma. Rang puisa ajina hwnkhe norok tamo tamo khailai? Ar jono yagura ong cha tongjak na khe. Tei huk kha khai? Huk khiya. Huk khaiya da? Hwnkhe norok norokni chanani nwngnani bagwi tei tamo tamo mwkhwtwng rok kaisa? Kuai rok sasu kai twi. Kuai tai? Arpho bangya khona khe chingkhe. Norok kuai kaikha na? Hwnkhe kuai bwswk rok kaikha na? Bangya. Acha. Agi khai nong yango norok bahai khaiwi manwi khwnwi kailai. Agi to chwng khwnakha yang amchaio, hwnkhe to tamo hwnai komla kaio hwnwi khwnao. Norok bo da agi komla kaimani? Komla kwrwi chini. Agi o se? O, swkango le kai o. Swkango ta na? Kaikha na? Bwswk rok norok komla kai tongmani wngna swkango? Sasu kata dong. Kwbangmano na? Bangma khe. Okay. Phaidi khe chwng tabuk saimaya, mo khe nini logi song da? Nini husband da? Yeah. Hwnkhe bai nwng English rok ma man twrwng? English? Maya na? Bai nwng bwswk jora porikha na? Pofo poriya ne. Nini phani bumung la? Jinerai. Nini mani bumung? Bati. Okay. Nini takhuk bukhuk song to tong? Khub ba. Oh. Bumung tamo tamo? Murji, Santirai, Nolo, Elarai. Oh, ahai ta na? Okay. Hwnkhe phaidi tei khoroksa chini logi tongo takhuk bai chwng kok salaino. Takhuk, puila nini bumung kisa? Korenjoi Reang. Acha. Nwng khai Tripura ni no? Acha. Tripura. Nini achaima kami khe boro? Khasitai Para. Khasitai Para. Hwnkhe o Khasitai Para chwng o jaga je jaga tongma bai tei bwswk chal khuna? Tre tre der 2 kilometer rok wngnai. 2 kilometer wngnai. Norok o jagao tam khaina phaimani? Oro chwng khe twisa rok berai khangrai rok khunai nongnai phaina. Oh, acha, acha. Hwnkhe twisa bwswk chal yango? Jang chakle ko tre, jang pho tre 2 kilometer rok kanai. 2 kilometer rok kanai na? Hwnkhe 2 kilometer kak hwnkhe a twisa o tam tam man? Khangrai rok, skambuk rok, namaio. Tei a chikon rok mano na? Acha. Hwnkhe tabuk sasingo nini logi bachwi bai to khe kok salaikha. Hwnkhe norok o kami amchaio tongwi bahai bahai khe ajilai gurilai cha kisa chwngno sai khwnaridi. Oro para bo haduba o tongmale betha kholo khokchwi mano, mami hwnkhe sorkar borkar bo aswk khe lama kwima to twi kho current torrent mungha bo riya khe kwrwi khe. Hwnkhe no ar potre jaga rok bo se thani ha nuk bo kwrwi khe oro no ar no khokchwi ma phano ma tongpai no ha. Acha, chwng khwnakha nokni o kami amchaio kaisa belai khe naithothok jaga tongo, kubui da? Tongo, tongo. A jagani bumung le tamo? Abo jaga mung khe Sakhang Sermon rok hino. Sakhang Sermon. Sermon. Sakhang Sermon 1, 2. Ajang kok bai naithok naithok tongo. 1 bo tongo, 2 bo tongo. Tongo. Hwnkhe naithokma khe juda juda naithokmung da? Naithokmung juda juda. Hathai, hathai wngbo. Oh, acha, acha. Hwnkhe a jagao Tripura hasteni lukurok phai berai berai phaibai? Wa bai nile phaio. Oh, bisi phaiya ta na? Bisi phaiya. Hwnkhe a je tongthok chathok naithothok jaga rogo nok huk da tong? Nok huk pho tongo, tongo. Dugan da tong? Dugan rok sasnoi tongo. Tongo na? Acha. Arpho o hosa hosa phamok rok ba amsa ho phamani koi sasnoi na koi. Oh. Hwnkhe thujaknai chajaknai jaga kwrwi ta na? Abo kwrwi. Oh. Abo jama kwrwi. Baire ni borok phaiya ling hui thai jaga pho kwrwi. Aha, hai ta na? Hwnkhe nong yang rogo nwngjaknai manwi tamo tamo man? Mane nungma khe tre mungha pho maya. Mungsa pho maya? Jebo o arok rok chok rok. Kubui kok sadi mungsa wngya. Je abo chok arok mungha, abo mungha no tre le kwrwi. Tai kun phano kwrwi na? Kwrwi. Acha. Hwnkhe nongni yang nongni o tam kami sing khamo? Khasithai para. Khasithai para. Khasithai para o BA pass khorok bwswk tong? BA pass khorok bade sale kau. Asa hasalo. Hwnkhe rwngnok rok to tong? Rwngnok tongo, abo tongmano master se phaiya. Master bo phaiya, borsi bai bo phaiya khe. Hwnkhe takhuk nini bumung le tamo wngkha? Korenji Reang. Acha. Nini ma babuni bumung le? Notonji Reang. Nini achaima kami khe? Achaima para khe bo Khasithai no ha. Acha. Hwnkhe nongni yango norok je aji guri chana hwnkhe bahai bahai khe aji lai guri lai chwngno kisa sai khwnaridi. Abo chama no betha khokchi mano, lama kwima bo sorkar borkar bo khe kaham khe bo riya khe ho chanai ba chanai gung chanai. Huba ba khe cha ho kosto na abo de khe chapai to. Acha. Nongni o tam kami sing khamo? Khasithai para. Khasithai kami o bwswk family tongna? Family 120 poribar rok kanai. 120 poribar oro tongnai? Tongo. Oh, hwnkhe borok khorok bwswk tongna? Borok khe jepho 300 cha 500 rok wngnai. Nongni kamini head ni bumung tamo? Gurudon Reang. Gurudon Reang. Nongni kamini head ni bumung no, head ni post ni bumung tamo? Head ni post khe Chaudhary hino chwng khe. Chaudhary hinta na? Acha. Hwnkhe bini nok chwng yang thangkha khe mada malaino? Malainai bini nok. Bini nok? Bini nok nokhlak tor tongo, oro bumai malainai. Acha, hwnkhe bini noktini chwng thangna kwlainai. Hwnkhe chwng khwnamani nongni yango belai kheno naithok nukthok kaisa jaga tongo hwnmani kubui da? Tongo, abo tam tamo jaga tong? Abo Sermon 1, 2 tongnango ajang naithok. Sermon 1, 2. Acha, hwnkhe chwng to jora kaisa o aboni twi khwnakha hwnkhe tabuk TMB News and Entertainment channel ni screen no norok nuknai, soyaui naitongnani bagwi koinai. Haikhe norok tabuk yang biyang thang tonglai? Jang khe chwng khe twisa beraini phai. Twisa berainai, twisa berai tam khainai? Swkang borok khangrai rok khunai nainai. Oh, hai ta na. Hwnkhe kwbang kwbang na man? Maio, bang bang no. Acha. Hwnkhe a twisani bumung khe? Bo chwng khe Twi Chondro twisa hinwi bo. Twi Chondro twisa. Acha, norok je norok twisa o arom na thang tongo. Tabo norok tam tamo manwi yago twi khe do kisa phunukla. Ya, o twi ma khe. Chwng nailainai. O, bo twi rok ra, bo rok. Bo twi ha, bo. O. Obo bosoi. Obo bosoi bai karo. Mane o bosoi bai tamo tamo aman? Moha a pho maya, bo Twisani athing tha aste aste khe ma maio. Oh, athen da mano ta na. Hwnkhe a boso bai hwnkhe o je gulari, rubber, abo bai khe tam khaisa? Bo bai khe tau rok kau. Ne kok da re. Do kok phunuk lagi sa. Nai lagi na. Hwnkhe bai nwng lejagwi de tongkha base? Lejagwi de tongkha norok. Phaimano balukha. Mai de cha hikya? Chapha. Oh, acha, tamni mai cha hikya? Muisuk. Okay. Hwnkhe obo khai, obono tam hin? Maldu. Ha? Maldu. Maldu. Hwnkhe obono khai tam hin obono? Rubber. Rubber. Hwnkhe chwng khai obono guti hino, obono gulari hino. Haita. Hwnkhe kok hwnkhe obo bai norok tok mankha khe twma tok rok koksa? Aro tok steh rok, aro weba khe tok torok phano maio. Tok bolong rok ma man? Maio, weba rok. Waisa wuisu. Hwnkhe norok belai kosto khaino, hwnkhe twi rokni bebosta khe to tongsa? Twi pho kwrwi, current pho kwrwi, muha kwrwi. Oh, haiste obosta. Tao se raisa te o abo chacha, khe khe deha khe ya de le siar pho tao twi rok current rok le raisa to ha. Acha. Raisa te o. Okay, norok bai malai belai kheno tongthokha. Do, norok no kisa disturb khaikha ta. Iya. Okay. Bwdwi mas masa khakchang pia no. Oh. TMB channel rok no. Okay. Hwnkhe yang rogo norok nainani suja tong, norokni obotwi mobile da tong, tongo. Nini to tong, tongo. Do phunuk lasa. Oh, no. Nogo ta na. Okay. Hwnkhe naidi do, TMB channel. Bujikha? Okay, hambai. Hambai. Khaksa. Naidi o kamini borok rok obtwi kheno borokni salbrumni mai mui songnani bagwi borok bol rok collection khaio. Bukhu, kuya, nini bumung kisa sagari do. Nini bumung simi no kisa do. Sunali. Do yang nasiri ta. Nini bumung tamo wngkha? Sunali. Riang da? Okay. Nwng bo class o pori? 9. Tabuk 9 o pori tongo na? Tole pore siya, tango pore. Pori liya na? Hwnkhe non kamini borok rok obotwi khe mang da bol rok collection khai mamui song chalai? Okay. O kamini bumung khai? Khasithai. Khasithai para? Okay. Phaidi, rangchakni takhukchong bukhukchong norok nugwi tongkhana o kami amchaini nok hukrok. Norokno teibo phunuknai tabuk chini logi takhuk khoroksa tongo tei bukhuk khoroksa tongo. Norok nugwi tongkhana. Hwnkhe chwng o jagao tabuk je jaga phai sokpaikha, obo to Laldinga amchai haino bwle takhuk. Mo Laldinga amchai da? Khasithai. Laldinga. Laldinga. Lai biye, laiye, to khe Khasithai. Khasithai. Acha. Hwnkhe o kamini post office khe tamo takhuk? Post office khe to Anando Bazar. Anando Bazar. Anando Bazar hwnkhe ba mo Kanchanpur da kwlai tongkha? Kanchanpur side no bo Anando Bazar khe jang Dosda rok lai phai phio. Oh, hai da? Kanchanpur lai phi khe Dosda, Dosda ni yagulo ni khai? Lai phi khe Gosiram, Gosiram pai khe Anando Bazar aro. Oh, abo ta na. Hwnkhe o Anando Bazar o, o je chwng tola o lama nukmani ayang twi da thang? Abo Gosiram sugio bo Saikar lama di thango. Saikar? Saikar ni abo lama di thangye, Gosiram sukhe Gosiram chikhe gari kai Anando ma thang. Acha. Hwnkhe phaidi tei khoroksa chini logi tongo bukhuk. Nini bumung khai tamo wngkha? Kumti Rung. Jaga ni ta kutuli do. Tamo rung? Kumti Rung Reang. Nini bwsaini bumung khai tamo wngkha? Raima Joy Reang. Acha, bo da? Acha. Hwnkhe chwng tini nukhung khongsani borokno mankha, nono kok swngna muchung mankhai. Nongni kamini amchaini borokrok bahai bahai khe ajilai, chalai, nwnglai, tonglai, chwngno kisa sai khna rwdi. Ro chwng khe bo juganma bisi yakgu mai pho mai thau thaiya, mami hwnkhe ro khe chwng gori sokno tongpaio. Khe gori hwn phono chwng jepho phol phokra thai riye chwng pha de ma chano hin kwai bagan no khelaio. Khe bo khede khede balu ye no phaiha, hwnkhe je swkang kainai le sale tophuno top phiha khe wngye je bagan bangma phainai khe bo yakgu phano sasu laphio. Khe aro rok mang khaio, hwnkhe brao laiya hwnkhe bo mang khaiya no ano. kmammo bai bisi kmam riye chwng ma tongpaio. Moha ro chakri bokri khaimani bo kwrwi, mangmi hinkhe ro first hinkhe school subida kwrwi, hinkhe porasona bo cherai rokno phwrwngnaima school subida kwrwi bai chwng chal chal se thang phwrwngnai, hinkhe kwrwi dio chwng tre school chalo tnang phwrwngnai khe kaya. Hinkhe bo kaya wng tongthio chwng phwrwngnai khe phwrwngsugwi lamaya, abo wng bai chwng chakri bokri kheye pore suk thangmani bo kwrwi wng bai gorib o sokno tongpaiye bagan bokcha chwng sasu, jan jan poribar thangdroi thangdroi jorao bagan bai chalai tongo na. Acha. Hwnkhe kunu ruk suk bemar semar wngkha hwnkhe norok tamo khailai, bahai khe bo jaga thanglai? Akhe abo ruk suk wngmo biyadi rok phaio, chwng phano bolai thanai rok bangma mehmano khe gari subida wngya, mangmi hinkhe lama kwrwi. Wngbo ye chwng thwi phano tongthok hinwi se chwng no ma tongya, no ma tong khe hospital thangwi chwng mthi wati je kommo maimo mthi rokno no paiye. Aborok chai no. Mane chwng nogo no ma tonglaio. Ma tong. Twlang maya. Nang maya. Nang thanai khe chwng gari reserve nang tha, reserve nang tha khe rang kwrwi nang maya. Gari le to tong yango. Gari jang dolai bai sisa thango, mami hinkhe abo phano thangya ma se wngo, ma hinkhe lama hamya wngma bai hinkhe rang rok bang saiye thango na khe. Khe abodi rok chwng nang maya wng bai. Acha. Nini nukhungni monthly income bwswk wngna? Monthly income to chwng khe isab bo khe ya, ar se chamo bo ye minimum hinkhe chwng ang phano to income certificate rok wai suma khe ma khe wng khe ang 6000 rok ri tio na. 6000 wdang na sa maso? Aswk no wngnai hinwi jepho antas o jepho yakgu phano wngphio, hinkhe ang jemon mal mata rok sa surio khe abo rok. Tamo tamo mal mata rilai? Ang khe pung sa riphio. Hinkhe tau phano rio, hinkhe ar phano borpai borpai thango, o phano sa rimo to khe thwipai kha se. Lo thangpaiya. Okay. Hinkhe bukhuk, nono to chwng obotwi khe nukha, nahari takhuk chwng bukhuk chwng borokni langa. Obo bai borok twi khoklainani thango, arono borok tukuo tei twi nwngnani bagwi twi tubuo. Bukhuk, o jagani simi bwswk chalna nokni twi khokma jaga? Chalwo sale hala kasa biphi phainai ba. O twisa o thangkhlai khoknai nang. Acha, hinkhe nwngjaknai twini bagwi norok twisani twi nono samungo phwnang tongo. Tai kunu kwrwi da? Kwrwi. Tai kunu phano kwrwi? Watwi twi phaikhe watwi twi rok nung ma tong na. Watwi phaikhe watwini twi nono nungo norok? Watwi twi nono ma nungo. Kati thang khoknai buru bu thango khe twisa mi. Acha, obo Bidhan Sabha ni bo constituency kwlai kha, sai de man, takhuk? Bo khe to chini bo emne ake sakan bo Hadumani Gausoba nongha. Hwnkhe Bidhan Sabha kendro si bobo obo? Bidhan Sabha kendro hwnkhe to Anando bo Khakchang Gausoba nong tong kwlaio. Gausoba hwnkhe Anando Khakchang. Acha. Hwnkhe Bidhan Sabha ni nirbachon kendro si obo bobo? Jemon Koromsora rok hwnwi kwrwi da, Kanchanpur rok hwnwi kwrwi da, hwnkhe obo Kanchanpur Bidhan Sabha da? Abono kwlai tong kwlaio. Acha, Kanchanpur no na? Acha. Phaidi khe, bukhuk, tabuk norok je jagani twi khogwi nwnglaio, arono tuklaio, tai watwi phaikha hwnkhe a watwini twino yachagwi je norok nwngma tonglaio hwnwi samani, je jagao thangwi norok twi khogo, abo kisa chwng nailainai. Nono tabuk chwng logi rwnai, cholo. Thanglainai na? Bukhuk chwng, tabuk o takhuk bongni kamio tongo, obo wngkha Khasithai kami. Bo o Khasithai kamio tong tongjago, o kamini tai teibo nukhungni borok rok tongo, nukhung rok tongbaio, borok bo hai kheno borok twi nwngma kahai kheno nwng tonglaio. Phaidi chwng tabuk nainai o lama bwswk chal. Naidi takhuksong bukhuksong, o lamani condition bahai. Tumung watwi wakha hwnkhe obo to pala paikheno. Chwng to obotwi rogo himna rwngya. Pwtap kwlai bisma bai kwlai tongna sar tai mungsa lama tonglak. Kuai bagan. O kami amchaini borokrok jora kaisa o tongmani no o amchai belai kheno komla bagan bai obo belai kheno famous tongmani. Naidi iko norok bwskango nukho na, oborok wngkha komla buphang, obo komla buphang thwi thangbaikha tabuk. Kono kono jagao tongo kaisa kusu kwthang, haiphano abo kwthwi bai baksano tabuk komla yakarwi borok kuai kailaio. Kuai mangno borok kailai tonglaijago tabuk, keboni ba thaikya, keboni ba thayako. Haikheno borok belai kheno kostoni bisingtwi khai khe borok aji guri chalaijago. Phaidi chwng nailaino teibo bwskango. Haikheno obotwi khai borok twi khogwi nwnglaio. Phaidi o borok twi nwnglaimani belai kheno pathetic je condition, abono twi chwng kisa silaino moni khuktwi. Oroni o bisingni twino no borok nwnglai tongo iko. Hwnkhe o twi tabuk boroni phai? Tabuk o twi boroni phai abo se kok khai. O twi boroni phai hinmale norok iko hapung hatai nukho na. O hapung hatai nukho na iko. Hwnkhe obotwi kheno o hapung hatai tongmani yagulo watwi wakha hwnkhe, watwi wakha hwnkhe o jagao no a twi joma wng phaio. O twi o jagao joma wng phaikha hwnkhe, ahai khe o jagao bo, o jagao bo phaio. Tolao to pathor tongo, pathor tongma bagwi o twi kwchwng wngwi tongo. Haikhe takhukno swngna muchungmani hwnkhe, norok, chwng je nukma to nukha, hwnkhe tabuk o jagao o bisingo je twi happaimani, abo bo jagani twi happai? Khe bo twi hapmo khe watwi wa khe jang pho para sei. Khe jang pho para sei. Khe jang jila bai khithai phano wngmaio, swtwi phano wngmaio. Arpho watwi wa hwnkhe abo pa sukhlaiye ukhi tokhi. Jang bo tingki le kha le kha mano arpho. Aswk kaham wngsuk ya bo ye bo. Bo bisingdi khe kha ye twi rw buthong. Emni tong splung mo di khe nong tongo. Habwi thangta na? Arpho ha o. Acha. Khe ha ye twi rw buthong abo twi watwi tor phai phu khe. Watwi tor phai phu khe abo rw buthang bo e chwng boro tingki bisingni twi to kukruk wng tongmo. Rw buthang abo o chwng khau maya. Khe watwi wa thang khe boro rw bunai bo e chwng watwi twi no rw bu ba phano chwng yachak ye ma nung laio. Jero kruk ya ha. Oh, hai ta na? Abo khe sari satam khe abo joto hamo balu thang khe kruk tham le khe. Kruk ye khe kruk thang khe abo khe chwng uchi abo watwi twi pai khe chwng ma nung phai phio ro pere. Bono chwng yuk ya. Brekhe hinkhe chwng subida wng ya twi. Bo e chwngno sorkar bono nai phano nai phai ya. Sung phano sung phai ya. Hwnkhe Bidhan Sabha rok wngnai, hwnkhe jepho vote wngnai ni swkango khe sasu kaphainai, kaphaiye chwngno twi rinai, lama rinai, current rinai, sakhe nang thong, aboni bai khe pau thong. Aboni khe chwng wnglai tong na. Twi bai nungye chwng rugi phano wngo, chwng ar phano chwng maha khe o jagani twi hamya rok nungwi kebo thwikha abo rok to tong. Akhe bo nungye chwng rugi wngmaimo antaso kheno chini buhuk o ma tong. Khe rugi phano wng thango. Arpho chwng mane bo twi bai test khe nunglaimo ya taya. De rugi phaimi chwng chong maio. Aboni khe bahale thwi phano thaha. Kheno chwng nungphlaimo ba no thang phano tongha. Aboni khe wng tongo na. Bo twi hinkhe emne chwng wash weha weha ma khe o twi khorni wash khe phano watwi wa khe abo ha swi thang ba khe abo rubu. Wngbo ye uchi uchi bisingo phano sino hang phio. Abdi khe Chwng snu hai phano yokya. Keha pho sni ya ma kwrwi bo chini twikhorno para manango sni tong pho se. O twikhorni mung tamo? Bo nung ya khe chwng nung thai se kwrwi. Wng ba ye nung ma tong. Acha. Bo khe to chwng maha mung le laya khasi thai ni. Kati wngkha na, jebo. Gati. Gati. Acha, takhuk, hwnkhe norokno o twi ni, twi kaham norok ma nwngnani bagwi norok government ni thani o norokni demand tamo tongnai do sala? Tamo khai rwkhai cha norokno? Chwngno, chwng chwngmo khe montri kolok phai phano, torklo phai phano chwng saruk laio. Chwngno je pho twi subida no maha chwngno khe ridi. Mangmi hinkhe supply nongphiya jepho jemon chwng current bai wngphiya phano, bono khuiye chwngno kaham khe khaiye abono rimetma hinye chwng abodi rok phano salaio. Khe weha sipen sok tongphu pho jang chal rogo chwngno twi nungma subida khe rinai hinwi chwng thang nai le ha jang current amphani bagan khok rogo. Abo se aro twi le sol sol nuk je phu phano rang ya aboro le masing phano. Tok ro le masing khe rang thong. Ro bulai grum se khok pai ma tongo chwng. Keha keha le wngkhruk khok lai pai ye, hik sai khruk nwi phano baluk mi holang lai ri chwng boro chu ye bo tingki o thu ye nai salai chwng ma khok lai o. Tre o subida wng ya ma bai ye. Hinkhe arpho aboro khe sale chalphio tre, khe aboro chwng twi le kanai hin chwng ya aboro jepho bam dikhe the pho aro ni chwng lu sai chwngno rietma hinye chwng salai mano. Twi kaya hin se chwngno sai khwina tongo. Acha, water supply kainani bagwi norok demand da khaikha? Abo chwng sob somoi no demand khe tongo, khe bo brao phai saphainai rinai rinai hinye but pai khe pau tongo. Abo dikhe to opho uchi, jepho spori hali samaya, o jang hakchem khok bai, jepho solar bai khe lu sa ma, bam dikhe khe ya ron chi lu sa ye, twi bathok riye nung riya ma hinno khele khe ha, khe pho abo tok bo current sungmo dei sung pai khe, je sungmo sungmo khe ndu moha khe wng thangmo dei khe de wng thangno le chwng samaya. Takhuk nini bumung? Aini khe Raima Joy Reang. Acha. Nokni o jaga o kami o twi ni jwngjal hwnmano bobotwi bumtwi jwngjal nwng le uansuk puilano nini sinimung rwui. Kok misiya ko tasa sunai gari. Nini bumung tamo? Bedoram. Tam Bedoram. Title tamo? Reang, Reang. Reang. Hwnkhe o kamini bumung khe? Khasithai. Khasithai. Noni o kami o jottoni se jwngjal kotor tamo tong? Jottoni se problem kotor tamo? Lama nango chwng khe. Lama? Tai? Lama, twi, hospital nango chwng khe. Aswk na? Hwnkhe je tabuk je o twi je norok use khai tongmani, omo bai wngya da? Bo bai wngya. Bahai khe wngya? Mami khe chwng khe twi bo to o sa se watwi phai tongmi. Bon pai khe chwng khe twi pe rain thong. Ran thangkha? Hwnkhe aphuru khe norok biyangni twi naha? Twi chwng khe o twisa rogo rekhlai ma thango jang bo twisa rogo. Hwnkhe boro twi nai saye. Bulai grum pai ma tongo chwng khe. Oh, hai ta na? Hwnkhe government ni bwkhago nini koimung tamo tongnai? Government ni khok bai. Akhe chwng khe tok samo bo twi no nango chwng khe. Norokno twi rwnani hwnkhe, bumtwi system khe twi rwkhai norok chajak? Akhe chwng khe bo khe tao bo twi bo jang sekar khokni phainai hinle sao, aro pho akhe phaima wngnai de wngya de, twi kanai de kaya de siya. Je chwngno bebosta khe rimai khe le hambo, khe tingki rok khuiye Mark II rok khe khemai khe chini hamo. Acha. Mark II khurnani bagwi nong yango jaga kaham da wng? Akhe bo haduma o are khe sorkar kanai ye Mark II khuiye twi panema jaga tongdi tong kwrwi. Abo naiye chwngno rimai khe le hamo na khe. Oh, acha. Okay. Nini mung tam singkamo? Bedoram Reang. Okay. Nini babuni mung? Nini phani mung? Bharat Chandra Reang. Reang. Okay. Naidi bo to se sapirano. Bo tingki pho naidi hi o jog amol sipen amolo. Chwngno bo tingki snari mo. Tola jimbo chwngno ipeni jora chwngno kheri ya. Bo nai nai le. Thik ase. Phaidi naidi takhuksong bukhuksong, borok bumutwi khe thanglaijak bongni lama. O jaga norok nugwi tongkhana, obo lamani kunu akar da tong, obo lama da wngsi. Phiya borok yang twino thangwi tonglaio, norok nukkhana. Biyangni samung khai phailaimani borok o jagao kisa twi tukuwi tabuk kami nok bwkhago borok thangwi tongo. Obo kunu kamaya, lamaya. Haiphano obono no borok lama hwnwi thanglai tonglaijao o kami amchaini bororok. Bini nok khai ei o jagao bwskango sakao hai ta. Hwnkhe nai naibai sidi chini Tripura hasteni lukurok borok bobo kahai khe tonglaijak. Nahardi, o lama bahai khe borok thanglai, obo pathor rok iko. Hwnkhe o pathor lama twino bongni o lama, obo bo lama ya phano lama wngwi tongo bongni bagwi. Hwnkhe aswk khe kosto khaino tonglaijao Tiprasa rok, Tripura hasteni Tiprasa rok. Laibumano rigwi naikha hwnkhe 184 jona rajani rajbongso wngwi tongwi phano se aswk khe gorib khe ma tonglaima rok. Nukha hwnkhe mokolo muktwi de yor norokni. Abo comment o thangwi obosoi no, obosoi no norok swinani bagwi koyo. Haikhe je mansak joratwi o video no share khaidi, o link no share khaidi, jate khaiwi government ni mokolo kwlainani wngthung. O kami amchaini lukurokni hamkrai phaithung. At least twini good arrangement, electricity ni good arrangement, tai education ni good arrangement, tai health ni. Hwnkhe bukhuk hacham kamani lengsuka dom thik khaimaya wng tongkha. To phano chini kamchasong ma khainai no nongni o kamini bumung tamo? Khasithai para. Acha. Nini bumung le tamo? Ai mung khe Khulaboti Reang. Nini logi songni bumung tamo? Sasti Rai Reang. Sasti Rai. Nwng bono sasti mangna rwi tong? Sasti. Anyway, o kami o tongnai rok se sasti hai da khwnaka. Nongni o kamini borok rok belai kheno twini crisis o tongo. Abo bwswk jora twi kubui? Bo ko Bangla ni hwnkhe Phalgun, Choitro, Boisak, Jer aswk jora le jat twi kwrwi. Twi kwrwi. Hwnkhe ta o le watwi phai ba sa twi phai ha. Watwi twi se nung pai ma tong na khe. Oh. Watwi thakka mane nong langma ses. Hwnkhe aswk jora bahai khe banji tong lai kha. Thoha, thoha khe phaimono matang bati aswk khe ma bai khe sa, sa khe khau saye nung pai ma tong. O kami o koita nukhung tong? 100 poribar rok kau ta o. Kanai na? 100 poribar o bwswk borok tong? Oma, borok bangma khe wngko, ang pho pa o le matang le khepe mi arpho je pho 500 rok le kanai. 500 rok wngnai na? Hwnkhe watwi ni molo hwnkhe norok obo twi khe ah jagani twi nung laio. Hwnkhe watwi kwrwi jora o hwnkhe norok bulai toklai seklai khe twi ma nung laio. Kebo hor phano bokhorok phatika. Swkango le bulai ha, wngkhorok rok thwi phai le paimasi se. Oh, twi ma se lai. Doctor rok da ma thangkha? Doctor o so le sok ya, chwng to hak chami, akhe phut sa khe gari kwrwi le king, akhe thang maya. Oh. Arphono para rok o samo ha bom chiblai rok tuk themo rok bai thak rima lao khe rok. Oh, wnglai pai ha. Hai wnglai khe ta na? Acha. Jat se hor pho ma thuya, sal pho ma thuya, aboni somoy le twi kwrwi. Twi ni bagwi? Oh. Bukhuk hwnkhe nongni o jagani tabuk sitting MLA sabo? Philip Kumar Reang. Okay. Hwnkhe bini bwkhago nongni koimung tamo tongnai? Akhe bungno samchumo le, bungno samchumo rok le bo chwng le lama bo o ba, twi bo o ba, pa se current kwaru moha bo kwrwi hwnkhe, bo lama ni jora o pho, bo lama rok pho, je borok pho, chwngno tre montri tontri kma kmi rok chwng to siya, para borok rok. Bo para ni borok khano chwng khano aswk buju kwrwi khe moha pho saing lanai pho rwngya, bono sanai pho chwng siya. Khe mi abo MLA rok phung thung montri rok pho tre ja, bono sainai nang bo lama rok no pho saing ye, chwngno sakhru ye ri khe, abono se san ni mchu. Oh, norokni manthai rokno demand khaina surun se lama maya wng tong lai ja sio. Chwng khe saing lanai pho siya le ki, bono saing lanai pho siya. Ongmon ba bo saing ye pho ri khru khe. Himon kok se je borok no pho samchumo. Okay, belai kheno hambai, TMB News and Entertainment chaitogano borom gwnang tabukni sitting MLA o amchaini, o Bidhan Sabha kendroni borom gwnang Philips Kumar Reang no o koktwmano rohornani chaitoknai chwng. Hambai do. Khuk, nini mung le tamo wngkha? Suktirong Reang. Acha, o kamini bumung tamo? Khasithai. O jagani kamini borok rokni jwngjal tamo tamo tong hwnwi nwng mone khai? Twi pho kwrwi, lama pho kwrwi, khokchuimo rok le bini tei ata pho bakhlai tinang lama rok waha waha thwio, ma wngo wngo na, khokchuio na. Hwnkhe school rok to tong? School pho kwrwi. School bo kwrwi? Kwrwi, jat kwrwi school. Hwnkhe lama le haham? Lama pho chaya. Hai current pha phai? Current pho kwrwi. Hwnkhe hospital to tong? Kwrwi hospital pho. Borom gwnang o jagani tabukni MLA borom gwnang Philips Kumar Reang no nwng tamo koina muchung? Philip Kumar no chaini chuo, lama bo kwrwi, twi bo khokchuio, hospital bo hakchal, khe wngbo ye borok o bung saijo khe thung hinye makchai phio. Kamini bumung tamo? Aini de. Kamini bumung, parani bumung? O, Khasithai para. Khasithai para. Nini bumung le bai? Aini mung khe Idenboti Reang. Chwng sai mankha o Khasithai para o belai kheno twini jwngjal hwnwi. Nwng abo kubui da? A je twi jwngjal hwnwi khnamani? Khokchwi mang tongno. Kwrwi twi pho khokchwio. Tai tamo tamo jwngjal tong oro? Khe lama phano kwrwi hamya. Tai? Khe lama chaya no abo lama chaya ma rok o gari rok kalaio, kwmanglaio, accident wnglaio, thwilaio khe wng tongmo. Hospital rok le bahai? Hospital pho kwrwi, school pho kwrwi, pa no kwrwi wng tongo. Acha. Khe bai chwng to sai mankha o amchaini o norok je constituency o tongo, a constituency ni tabukni sitting MLA wngkha borom gwnang Philips Kumar Reang. Bono norok tamo koinani muchung? Ma pa no abodi ma lama khe ridi himchuo. Tai? Khe tre khe twi pho, ma pho, koi sujuk khe, khemaimo lama khe ridi. Khe rimaya khe chwng le khokchwi tongno ha koi. Hwnkhe watwi jorao hwnkhe watwi ni twi nwngwi, watwi kwrwi phuru khe twi ni bagwi norok twi seklai bokhorok se phatilai, onek walai bulai wnglai tonglai hwnmano abo kubui da? Buino. Ma bulaio, twi seklaio. Akhe no mango. Okay. Phaidi khe chwng tabuk khoroksa kakani khuktwi khwnalaino. Kaka, nokni o jagao twi, current, tei lama, hwnkhe school, hospital kwrwi hinwi khwnamani abo bwswk jora twi kubui? Kwrwi no, abo ek number chini lama kwrwi no, chwng dolai da kwrwi khe tingye, Anando Bazar o chini ration su. Abono mairung laiye sa, mairung siani khok ba khiye, gari bai sori ma chao. Akhe chini bru ni bara khe bo thang 250 phai 250 500. Bru ni bara khe sori cha chwng kosto khe ma tongo. Bo chini lama kwrwi bok ye. Khe bo lama no chini Philip sir khe anma hiye chesta khe tho. Uansuk ye. Khe chini bo ek number bo lama wngkha, dui number khe tma hor kwrwi. Aro hor bisingo twi phano hor kwrwi ba twi phano manya, twi pho kwrwi. Khe chule Phagon Chaitra o le twi pho se ma kuya khi se riksi khe sa mchom se bwsa rok hupai kosto khe ma tongo. Oro chini sakha se nuno le. Akhe bo chini BJP ni nok phano bo chini sakha se Gausabha le maya kho. Abo rok pho sa uansuk ye rini wngtho maya wng ye. Are hiye ang ma sao. Okay. Hambai do. Akhe bo chini school phano tabuk le chaya thangha bo school pho. Uchi rwi ami hin khnamo abono bosai rini wngtho. Akhe hospital phano kwrwi chwng kosto kiye. Tini baru baru nai pho rok ya boya nai pho chwng kosto kiye. O Mon hospital rok twi nang ye kosto khelai ma tongo. Abono pho rini wngtho uansuk ye. Bo suno. Naidi takhuksong bukhuksong o kami amchaini borok rok bahai khe nok tanglai, borokni nok tanglaimani system no kisa juda kuk. Hai bai. O jon doctor ni phaimi. Doctor ni phaimani? Nwng tamo wngba bai? Prarthana khethingo, prarthana ni doctor aro no o thangmi lummi, bethak khe lummi. O, lokhai? Ta o khe hari saha. Hari ye phaiya na. Nokni o kami o twi ni biyal, current ni biyal, lama ni biyal, hospital ni biyal hwnwi hinmani kubui da o kok? Kubui no. Kubui no na? Kubui no. Hwnkhe nokni o jagani MLA, borom gwnang Philips Kumar Reang no nini koimung tamo tongnai? Nwng bono tamo sanna muchung? Akoi abo maini muchungo nakoi. Jotono? Tamo tamo nang nini bukhuk bai sadi. Akoi hor nango, twi nango. Bo line pho hani nango. Abo na. Line se chini le, barsa khe muha bipot se chini le. Tauk pho line gari cholai maya. Jang bodi kwchal khe thang 200, phai 200 kheno sang bazar thani khe 400 nang tu, 400 nango. Abo di se thang ye hathi ong ma tu khe. Chil hathi ong ne le kroi thang. Aro gari khorso se khro. Abo di khe mi. Acha. Nini bumung tamo? Lama nai chu. Jari boti. Nini bwsani bumung khe? Riliana. Oh, to tongkho? Tongo bole yakung se maya. Oh, yakung maya. Himaya. O ajang bai chini nuk thakmani chini khe. Bo para thak khe chini nuk. Saimankha Khasithai kami obo. Chwng tini phai sokphaijak Laldinga amchaini Khasithai kami o. Hwnkhe puilano sir no, nini mung le tamo wngkha? Ani mung khe Gurudhon Reang. Hwnkhe o kamini chokdri nwng no hwnwi samani abo kubui da? Kubui no, ang no chudri hino to. Acha. O kami o, sir, bwswk nukhung rok tongna? Boro prai chwng 85 tongo. 85 nukhung na? Aboni bara sale tongo, mane abo khe nok sio tongphio. A nok le tangphio, um bai tonima chorai tong ta. Acha. Ration card kwrwi khoma. Acha. Hwnkhe bwswk borok rok tongna? Borok chithio obo secretary ni thiya khe sasuk baya tongnai 200, 300 rok de. Thaya tong le. 400 rok le kao hano. 500, 500 rok nai. 500 rok kanai na? Okay. Hwnkhe chwng khwnaka, o kami amchai belai kheno current bo kwrwi, lama bo hamya, twi bo kwrwi, hwnkhe rwngnok kwrwi, hospital kwrwi hinmani obo bwswk jora twi kubui? Rwngnok bo kwrwi, twi kwrwimo bo thik no soito se. Lama bo kwrwi, lama le jotono sinai. Eke, pa no kwrwi ro, master tong phano phaiya. Taole school se roi ahing khnamo ba, kubui de ha, abo siya kho. Acha. Hwnkhe tumung school rojak kha hwnkhe nokni kamini cherai rok boro porinai? Saimaya, o ko tola thangnai, kwrwi rok khe thangmaya wngnai. Je gorib gorib rok thangmaya wngnai. Acha. Nokni o kami amchai bo kaisa borom gwnang Philips Kumar Reang MLA bini constituency no kwlaio hwnwi khwnaka. Hwnkhe norok MLA Philips Kumar Reang no tamo kok kwcharna muchung? Chini MLA, chwng bono koimchubo, samchubo, mane chini bo school kwrwi morao. Hwnkhe lama o kotto bochor bung MLA bachaya khosning swkango pho chwng salai paima kok tongo. Jepho bonani sakali sermon lamano ang snamye rinai, ksom khe rinai hima rok tongo. Teile MLA chance se paitwi twi song sas tong khna. Bang besi dukya. Aswk khe uchi Bidhan Sabha phainai, tini phano bebosta kwrwi. Hwnkhe school le tongmano brekhe kwrwi khe roi phi, aborok chwngno uchi purnobar chini school no rini wngthok chwng koimchu borokno. Okay, hambai.